วันนี้จะมาเล่นเกม Biomutant ที่เพิ่งออกมาเมื่อวานนะเอาละมาเล่นกันเลยนี่มันให้เลือกเผ่าซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาเผ่าไหนดีงั้นก็เดี๋ยวจะ random เลยแล้วกันเนาะไป random โอเคเอาตัวนี้แหละไฮล่า is a regenerative develop ก็คือเน้นอะไรอะ vitality แน่ๆเลยตัวอื่นvitality ไม่เท่าตัวนี้ก็คือเหมือนเน้นฮีลเลือดแล้วก็เน้นเกาะ hybrid with a gene mutation making them extremely นี่ไงเน้นอึดไปเลยอะไรอะ attribute define your character starting attribute define your genetic structure อันนี้ก็ random เหมือนกันเลยละกันคงไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นหรอกเอาแล้วนะจะกด random นะ1 2เฮ้ยซ่าอ้วนดีน่ารักจังเลยไป choose a genetic resilience อันนี้ก็ random เหมือนกัน1 2 3โอเคอันนี้คืออะไรอะ resistance ก็คือต้านอะไรอะ radioactive ก็เหมือนรังสีกับหนาวเนาะรังสี 15% แล้วก็ทนหนาว 9% ไปอันนี้ก็ random เหมือนกัน1 2 3อันนี้แหละไปเลยนี้ไม่มี random หรอมี1 2 3อันนี้แหละไป detail color 1 2 3ออกฟ้าเขียวหน่อยเนาะไปนี่อะไรอะ class that commander Cypher saboteur sentinel deadeye นี่ก็จะ random กันนะ1 2 3คืออะไรอะprotect a house they're dedicated คือ saboteur กัน sentinel base armor เกาะเริ่มต้นเพิ่มขึ้นไปตั้ง10เนี่ยโอเคไปเลยไหนดูรอบๆหน่อยสิเหมือนแรคคูนเลยอ่ะเหมือนในตัวนั้นน่ะของ Ice Age อ่ะน่ารักจังเลยไปเลยโอเค Here's somebody with a troubled past drawn into the spotlight of a story that's already begun. We're already at a crossroads. Choosing a path in life is that fork in the road where you make a choice or simply stop living. But for you, it's not only a crossroad, but a choice, a reflection of your key, the primal energy that flows through everything. Color me light blue for freedom. เอาเนี่ยแหละ Allow me to introduce myself. I'm the dark side of you. Your inner voice, to be precise. An echo of the balance and consequence of your actions as you move forward. นั่นแหละเราดาร์กสายดาร์ก thing over me. But I'll be here waiting for you. That thing? I'm right here. Let me remember. Better half.My way is the best end is the one you decide your เราเลือกแล้วไม่เปลี่ยนใจหรอกนะอุ้ยตัวเองเจ็บไหมแน่ dark บวก aura อะไรอ่ะทางไหนดีทางนี้แล้วกัน Guess left can be right sometimes. Left can be right sometimes ใช่ไหมล่ะอุ้ยStories of death and the bodies left behind. A reminder that we're at the mercy of nature and the one that preys on others. Can't be skipped. Bye. Main quest. Do you remember the beast that shattered your family, or did you choose to forget?
You turned your back on our world and got lost in your own. Meanwhile, the predator only grew stronger. อะไรอ่ะมันตายแล้วเหรอเฮ้ยโดนมันทำไมเด็กก็ติดเชื้อหลับตัวเองโอ้อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะR2อุ้ยเจ็บมากเอาขอโทษชิอุ้ยหลบอุ้ยอะไรอะโดดยิงเหรออุ้ยเฮ้ยอะไรโดดตีได้ด้วยโอ้ยเจ็บตีนี่คืออะไรอ่ะโอ้ยโอ้ my god หลบสิคือ L1 ก็กดแล้วนี่อ๋อหมอบล็อกเหรอมาสิเดี๋ยวบล็อกให้ดูมันสะท้อนได้ด้วยสะท้อนกับชิ่งคอมโบอุ้ยทำลายกระบองได้ด้วย You better make a run for it. This is not the time nor place to end this story. ต้องหนีแล้วเหรอหนีก็หนีสู้ไม่ได้ใช่ไหมThis time, it was best to run and live to fight another day. Let us hope you're ready for it when it comes. โอ้ไม่แน่นี่หว่าเมื่อกี้ก็สู้ได้ปะเท่าสู้ได้อะไรอ่ะระเบิดเหรอไปไหนอุ้ยระเบิดจริงด้วย The predator isn't the only threat. The wildlife started to mutate when the end of days began and the tree of life started to die. คืออะไรอ่ะ Move towards enemy ให้ไปใกล้ๆศัตรูแล้วก็มองไปที่มันให้กล้องเห็นตีธรรมดายังไงเนี่ยนี่ไงตีธรรมดานี่ตายยังเฮ้ยคือ Cut down. มาสิไม่ต้องใช้ปืนก็ได้เป็นไงจิ๊บจ่อยไปไหนต่ออันนี้คืออะไรอ่ะนี่อะไรไปไม่ได้กันไม่ไปน่ารักจังนี่ก็ไปไม่ได้โอเค just down ต้องเปิดประตูแรกเนาะไปต่อเลย interact ได้อะไร electric module ให้เป็นไปใส่กับปืนได้ take ใส่ได้ไหมเฮ้ยอะไรอ่ะ
คืออะไรเควสกันนี้ใช่ไหมล่ะชิงไปต่ออ๋อยาใช่ไหมใช่แล้วจะใช้กับตรงนี้เนาะตอนนี้เลือดเราเต็มแล้วอันนี้อะไรมีอะไรเฮ้ยจะใช้เหรอเอาไม่ใช่ยามันอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยมันสะอาดไหมเนี่ยดูสิโอ้ใช่เหรอ One hand after the other. ค่อยๆปีนเนาะนี่คือทำไมตัวเราสีอย่างนี้เลยเหรอมันโดนย้อมสีเหรอไปอะไรคือ The oil sludges everywhere. To most, it only means death. But some have adapted to the new environment. Evolution has its ways. หลบได้เฮ้ยเดี๋ยวเพราะว่าหายที่ไหนอุ้ยเจ็บเฮ้ยนี่อะไรอ่ะเราไปเก็บกัดเขียวตัวใหญ่ค่อยจัดการทีหลังนี่หลบเป็นไงล่ะมาตัวต่อตัวมาอุ้ยนี่ฮะอ้าวไม่ล้มง่ายจังมีของให้เก็บใช่ไหมอะไรอ่ะมาเก็บให้หมดไปตรงนั้นเหรอโอ้ยอันนี้คือน้ำเน่าใช่ไหมเนี่ยเข้าไปนี่น่าจะตายนะไปโอเคไม่มีที่ไหนไปแล้วไปตรงนี้กันโอ้ Took care of it. รีโหลดสิจ้าโอ้ตีแรงจังโอ้ยเอาเข้าไปชอบไหมเนี่ยชอบไหมเป็นไงเจอของดีหน่อยไม่ใช่ละง่ายจังเลยอะไรอ่ะโอ้เดือดเลยน้ำเดือดเลยมีอะไรให้กินไม่มีไปต่ออะไรตรงนี้ก็ไม่มีอะไรไปต่อเลยวิ่งไปโอ้ต้องเกาะบางให้ได้อุ้ยเจ็บ
นี่อุ้ยมาเรียบร้อยพังแล้วนะหลบอย่ามาไปไม่ได้เหรอไปไม่ได้เหรอทำไมไปไม่ได้ฮะปีนได้ด้วย Look, an emergency box from the once was. A rare sight. อ๋อของหายากหรือOver Clawbar อะไรอ่ะเปลี่ยนได้ไม่ใช่Equip ไปไหนต่อเฮ้ย Level Up Level Up เราถนัดเรื่องนี้เราก็ควรใส่อันนี้ให้ไปเต็มที่เลยไหมของเราถนัดอันนี้เนาะใส่นี้ไปเลยอึดก็อึดไปให้เต็มที่เลยลูกเอาอะไรดีอ่ะเอาตีใกล้หรือตีไกลดีตีใกล้ละกันเหมือนใกล้จะแรงกว่าอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้เลือกได้ด้วยแล้วว่าเอาสไตล์ไหนเอาเลยก็แค่สี่เหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยมอันนี้แบบต้องมีอาวุธสิไปโอเคไปตา That pipe looks weak. The claw bar should come in handy. Claw bar อย่าไม่โดดลงไปเหรอ Whoa! It's time to find a way out of this place. No, really, I mean it. ต้องออกไปจากที่นี่เหรออ้วเกือบไม่รอด The Morks produce biomatter in their multi-organ that they shed under distress. Blobs that affect the cellular coding strands of any living being when absorbed. Including you.
อุ้ยน่ารักจังตัวอะไรน่ารักจังเลยไปไหนต่อ Clamber right up. ไปเปิดประตูลงไปนี่คือจะไปไหนเนี่ยอ๋อต้องออกไปจากที่นี่ใช่ไหมนี่คืออะไรอ่ะโรงเรียนเหรอ Toxanol built vessels called arks to save themselves from the impending doom. But was it too late? It is only from the flight logs of the single ark they left behind that we know other arks traveled through the sky and beyond. It seems those that came before us never lost hope in finding a new home for their kind. อะไรอ่ะไม่ได้อ่าน moves left rotate each of the knots so that the color match rotate อ๋อ color match อันนี้ match แล้วเนาะแล้วก็โอเคแล้วก็โอเคแล้วไงต่อก็ไม่อ๋ออันนี้เหรอเดี๋ยวนะ Just a few moves left. Make them count. ที่เราดูผิดเหรอดูหนังกัน There are few records of the chain of events that led to the big apocalypse eons ago, but it's clear the world wasn't prepared for how recklessly the Toxanol Corporation would make its mark on the world. Their rare earth mining and nuclear industries generated tons of waste, and without consideration for the future, they dumped it all in landfills until they ran out of space. That's when they made the big mistake. They began dumping the toxic waste in the surf just off the coast instead, assuming that it would sink and decay with time. And they were right, but no one was prepared for what was about to unfold. Once in the surf, the radiation interfered with the genetics of the wildlife and created bizarre mutations in their offspring. It had an inconceivable impact on biodiversity and the entire ecosystem. The world as they knew it crumbled as nature retaliated. It would never be the same again, and what remained of it became ours. อ๋อไอ้เจ้านี่ก็เกิดมาจากการกลายพันธุ์ของที่มนุษย์ทำเอาไว้นี่สินะแล้วก็ The sound of spark metal going pew pew is never good. พิม It's coming from behind that door. A warning label. The box looks like a potential brain melt. อะไรยังไง It's going to take a bit of puzzling to short-circuit the door. ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับสายไฟด้วยสิทำไงอะ rotate อย่างนี้เนาะ Just a few moves left. Make them count. อย่างนี้เนาะแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมเก่งจัง There you go. ไปทีแค่นี้เองเราเป็นช่างไฟได้เลยนะเนี่ยอุ้ยมี air strike ด้วย The wheeled one is outnumbered. Oh. You'd better help him out. อ๋อต้องช่วยเขาอ๋อเฮ้ย
อย่ามาทำเพื่อนฉันนะเพื่อนฉันนั่งรถเข็นนะแต่ไม่สงสารเขาบ้างเลยเหรอไม่สงสารเลยเหรอ Pancakes, anyone? เปรี้ยวอะไรเพื่อนฉัน That's the last of them. Let's talk to the wheeled one before backup arrives. เอามาให้หมดเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะขึ้นไปได้ไหมอ่ะทำไมขึ้นไปไม่ได้เดี๋ยวนะไปต่อกันเพื่อนรักHe wants to thank you for taking his side against the scavengers. He sounds familiar. He presents... Score? It was after the...เราเด็กขึ้นเหรอตัวเล็กขึ้นAsks if you are tired, as it's a bit of a hike here from... yours. The potato people, or Nonna. ทำไมตัวเราเล็กจังเลยไปชุ่งชิงตอนนี้ ruffle the glitter grass คืออะไรอ่ะอุ๊ยเจ็บไหมเนี่ยตัวเองเจ็บไหมเขาขอโทษนะเหมือนหญ้านั้นน่ะเขาเรียกว่าหญ้าเหมือนหนามมันนั้นน่ะที่แบบไปแตะแล้วมันจะหุบอ่ะเราต้องทำยังไงเนี่ยอ๋อไม่ตีเหรอ The Nonno's key energy is just... Skip. You'll need a net to match the Nonno, and he wants you to use มา his... จับอะไร You handle that. แน่นอนตัว Oh, it'll need a continuous flux of ki over... เยอะเลยเนาะ
ข้างนอกใช่ไหมอะไรคือตัวโนโนตัวโนโนต้องให้ไปผสมผสานกับต้นไม้อ๋อมีสตามิน่าด้วยเหรออ๋อโอเคโอเคโอเคขึ้นไปสิอ๋อขึ้นไม่ได้ต้องโดดเหรอโอ้ยHe says you'd better hurry back to the village before your Muma comes looking. โอเคจ้าได้จ้า He lost you. He says he remembers every single day he devoted to growth. The tree started to die when the end of days begun, and it wasn't long after that the World Eater. The genetic evolution, his friend Gizmo is working on a Mekton and needs help defeating the Jumbo Puff at the end of the West Route. Wiz is still repairing his octopod to confront the Merc Puff that dwells deep down under the surface at the end of the Northwest Route. Nocco has tamed the Midget and is preparing to take on the Hoof Puff at the end of the East Route. Finally, Goop is almost done with the Goo Glide, a machine able to ride the waves of the surf all the way out to the Porky Puff at the end of the route to the southeast. He wants you to understand. Regardless, you'll meet again once you've played your part in the tribe war and the situation with the World Eaters. Take all another world เสร็จไปเควสหนึ่งแล้วไปต่อกัน You're getting the hang of it. Quickest way out is through the roof where they came in, and the rope looks strong enough to climb. ขึ้นตอนนี้ใช่ไหมอุ้ยไปอย่าหล่นเด้ออย่าหล่นเด้อไปจ้าไปกันเพื่อนรัก Know that the tree of life is dying. Its days are numbered. Without help, it can't endure the environmental change and assault from the World Eaters. A signpost maps it out for the cartographically challenged. Signpost เควสต่อไปใช่ไหมเฮ้ยฉี่ทำไมโอ้โหมีอย่างนี้ด้วยนี่คือมีหนึ่ง whereabout the zone 2 surf ipelago 3 4 5 6 7 8ที่แน่เราต้องไปไหนเนี่ยอ๋อเราต้องไปให้หมดเลยใช่ไหมเฮ้ยเนี่ยชีเหลืองเลยฮะเหลืองไปไหมเนี่ยตัวเองเหลืองไปนะตัวเองดื่มน้ำเยอะๆกว่านี้นะไปต่ออุ้ยตัวอะไรเนี่ย
ดูน่ารักจังเลยดูนุ่มจังเลย That must be the world eater that chewed off out of date's leg. You'll need a hat trick to bring that down. The world eaters have made their marks on our world over time. That's not the first nor the last village to leave in its wake. รับไม่ได้ฉันรับไม่ได้ต้องไปแก้แค้นอุ๊ยลืมไปมีสแตนนี่ Look, มีใคร a รอดไหม survivor. โอ้มี Glad ค to น see รอดด้ว someone ย made it out alive. เฮ้ยตัวเอเป็นอะไรไหม Você não começa já. เป็นอะไรไหมอ่ะ Levantou e la matza luku talanya. Levantou e la matzo piso so. Anyway, he needs help and says it's by your action. Tayo. เดี๋ยวช่วย ขอบคุณครับ That's a spark of light in you! อะไรอ่ะ What's there to like about life? Not as much as it hurts. Always making. And you're นี่เอากลับบ้างใช่ไหมช่วงPSI point คืออะไร There's out of date again. He must have missed something important. The wakaboba มายังไงเนี่ย koyevun e bubuk. อะไรหรือ The Myriad's conviction to stop the World Eaters began when the Leviathans rose from the depths of the surf. Siding with the Myriad's movement for wholeness in a fragmented world might seem like the logical thing to do, but is it the right thing? One thing's certain, though. Destiny arrives all the same. ต้องไปตรงนั้นใช่ไหม Myriad Fortress The Jagni tribe only ever had one conviction, to bring balance to the world by wiping out the weak. They believe a cleansing is necessary to restore the world and want to let the World Eaters bring down the Tree of Life. But siding with Jagni isn't necessarily a bad thing. Fate will find a way. ไม่ได้นะ Tuvun evun kutubuvum nuekek He believes the tribe's Sifus, Myriadus, Loatolu tum nuekek tuvavu evun kutub ye mufurbu. ไอต่อกันเลย another fork in the road. It's either the tunnel or the motor bridge. What'll it be? อะไรอ่ะให้เลือกเหรอไปซูเปอร์ละกันซูเปอร์น่าจะเร็วกว่า It's a bridge. Just get over it. คือสะพานเฮ้ยอะไรอ่ะฝ่ายไหนเป็นฝ่ายดีเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหมีทางนี้ด้วย Smashing. เดี๋ยวอันนี้คือฝั่งดีเหรออ๋อโอเคเดี๋ยวช่วยนะอย่าทำเพื่อนฉันไปต่อ They've destroyed this area, muddied up what used to be muck, as if it wasn't bad enough before the tribe war began. ให้ตรง
ยาได้ยาเยอะจังไปต่อกันเลยนี่เดี๋ยวนะเรามีเวลมีเวลให้อัพอันนี้แหละเพิ่มอันนี้แหละโอเค That's the Jagni tribe's fault. Their friendship can be a blessing or a curse. It's up to you. You're either a part of their solution to the tribe war or part of the problem. ฉีกเต็มที่เลยนี่นะฉีกเต็มที่เลย Let's see. โอเคเหมือนกับเป็นแบบเป็นการเปิดแมปใช่ไหมโชว์ถิ่น Says they're wary of strangers. Wonders why the Sifu would want to see you, but he'll let you in and get... อะไรนี่ซามูไร The Jagni tribe wants to become... ซามูไร The news of a cold blood... He's referred... Sometimes one memory can make another come to life. He hasn't thought about... The Sifu says it's... Says there is some darkness in the best of us, even you, and suggests you embrace that... The Sifu was waiting for something to tip the balance in their... The Jagni's destiny is to do what I'll... ให้ร่วมมือกันหรอโอ้นี่เราเป็นพันธมิตรกันแล้ว Their kin must put an end to the war before war... มั่นใจฉัน He ได้ wants you to focus. These are the new rival outposts your tribe needs to take control of. ถิ่นของเราสีเขียวสีเหลืองที่เราต้องการยึดถิ่นตัดไป He says you'll regret not being on their side. The only way you'll learn their secrets, Wung Fu and the tribe weapon now, is if you defeat him. And that will never happen. Once you've conquered the rival's outposts, you'll challenge... Anyway, you'll pass your old village on your way. He can't... ไปต่อกันไปก่อนช่วยไปต้องออกจากที่นี่บายบาย Let's ชี้อี see. กครั้งเลยชี้ไปแล้วลืมจ๋าร้องอะไรอะไรหรอตรงนี้มาแล้วนี่หว่าใช่ไหมจ๋าไปไหนเนี่ย pass through the forest Better beware, that's a mob up ahead. They were hit hard by evolution, the wonky ones especially, deformed and unfurred. อุ้ยคืออะไรเนี่ย
เย็นใจเย็นลูก